Ia mande gimaenga, biko post ka·gipani gimsa ka·atenga. Oe, oeba angni depantin gimaengaba. Nang·ni depantimo? Oe. Uara basakoni gimaenga? Ia mijal walo ga·aka 2 bajirangni ja·mano gima. Dinaska. 2 baji dongpenga, indiba ja·mande dongjajok. Unade thanade missing report on·a ma? On·aha ri missing report. Chan Gambegre outpost ga·akjokona. Chan kataro, da·o Gambegre-ni IC bagana, na·a nang·ni gita post ka·ateba, mamung ong·ja ine agana bia. Abo chingni gita sandigani mona. Acha, acha, acha. Uni gimin chinga biko mijalde angaba saenga, angni mandeba saenga, da·oba chakna chakna man·ja, ma·gipin ma·gipaba ne. Da·alo chakna man·ja, songo songa chana gimikan, noksuni mande dakchaka, sandigiparangnaba. Da·alo sabe bijak song·a gimikan, angni mandeba chan chakna man·jaenga. Sakame mo? Oi, jasa batengjok, angaba operation ka·aniko nikkuja, angaba namede bilakkujaenga. Namdong obostao, indakon somoi bi·sarangba nidingko dakjok, ini gisako chingade, nambo namjaba an·tangni bi·sa, angni dejagra. Oe, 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 oe. Gimaenga, aro bide pangnaba darangchiba iangen tua cha·a ripengskamo dongkuja. Kali angmang Shillongrang re·a, Guwahatirang re·a tuba angmangsa. Changsa skulni program dibe Monpur skul tubajok, walsama walgni dibe skulni program sajokona mo. Oe, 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 oe. Oe. Una bide angni ma·gipachi Ambikongchi re·ango bide tuja do dal·a gimik bi·sa mitingsa tuaia. Ripengrang, na·sim sakantian je kattarangkon knaha, ian West Garo Hills, Gambegre block-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Delnigre inemna mingatchoa, ua songni saksa mande, an·chingni jong adarangoni saksa, Bilman M Marak, ian September-ni 23 tariko nokoni bachini re·anga, bajachini re·anga, da·alnaba nikjaengana. Uni gimin saoba na·simang ia screen-o nikenggipa Bilman M Marakko banoba nikenchim ong·ode, ka·sapae uni pagipa aro uni ma·drang maharini contact number-ko on·atenga. Na·simang ianona call ka·emna uiataniko dakpabona, iano pagipa angna parakataniko dakaha. Uni gimin je manderangan na·simang ia screen-o nikenggipa Bilman Marakko nikenchim ong·ode, ka·sapae uni pagipana call ka·emna uiataniko dakpachina sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, na·simang baitana kingking man·a ia video-rangko share ka·atbo, jedakode uamangni nokdango duk ong·ani aro kal·imaniko chelchakna man·gen. Sakantian man·a dipet video-rangko tariemna share ka·atpachina na·simang sakantikoba mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitelbea.